Рӕстӕгмӕ кредиты фиддонтӕ фӕуромын, уыимӕ сын сӕ бӕрц фӕкъаддӕр кӕнын. Ахӕм фадат фӕзынд кредитон каникулты фӕрцы. Ног фӕтк хаудзӕн, ацы аз фыццӕгӕм мартъи агъоммӕ адӕм цы кредиттӕ райстой, уыдонмӕ. Фиддонтӕ аргъӕвӕн уыдзӕн иу мӕй ӕхсӕзмӕ йе мгъуыдмӕ. Ног хуызы ӕххуысӕй спайда кӕнын сӕ бон у хуымӕтӕг адӕмӕн, хӕдбар амалхъом адӕймӕгтӕн дӕр. Фиддонтӕ фӕстӕдӕр ма ахӕссӕн ис ипотекон кредитты дӕр. Возможность оформления кредитных каникул распространяется на кредиты и займы, размер которых не превышает установленный правительством лимит. В частности, по потребительским кредитам этот лимит составляет 300 тысяч рублей. Для индивидуальных предпринимателей эта сумма составляет 350 тысяч рублей. По ипотечным кредитам в диапазоне от 3 до 6 миллионов, в частности по Республике Северная Осетия Алания, данный лимит установлен в 3 миллиона рублей. По автокредитам эта сумма предельная 700 тысяч рублей и по кредитным картам не более 100 тысяч рублей.